Wel, croeso. Ar ôl trio danosoddi cyhoeddiadau Y11 ar Undeb Rygbi Cymru yr wythnos diwethaf, dyn ni gallu addo heno, dim ond rygbi ar y cae fydd hi. Dyn ni edrych yn ôl am wythnos gyffroes yn y URC a trafod sians y dreigiau yn Ewrop dydd Sul. So, rhaid i croeso i pawb. Pawb yn iawn? Croeso. Diolch. Ie. Penwythnos. Nos wyth dda i chi, gyd. Dda, boys. Wel, diolch yn fawr am ymuno ni. Yn y ffodus Andrew ddim efo ni heno, ond byddwn ni dechrau gyda Chaerdydd, parhau i weithio am y lle yn yr uwch uchaf, gyda'r buligoliaeth gatre dros y gwylch, yn y ffodus, ond canlyniad teg, Dafydd? O, bendant, dim esgusodion, dim cwynion o gwbl. Fi'n cofio dweud wrthos diwethaf cyn bod rhaid i pac y gweilch dominyddu, os lycwch chi, yn Parc yr Arfau, a mi metho nhw. Ychydig o lwyddiant efallai yn y scrums, dim digon i ddylanwadu digon. Llinellau bach yn fler, ddim gyda momentum chwaith yn yr sgarmes symudol o'r llinell, a Jack Morgan yn cwyno ychydig bod y seithfed, oedd y gweilch yn galw 6 ymrif, a dyma'r Chaerdydd yn camu mewn i ddefnyddio 7 fel y mewnwr mewn yn y llinell. Just tricks bach fan, a fi'n credu o'n nhw wedi gweithio'n dda iawn gyda. Ond disgyblaeth bach yn siomedig, ond oedd disgyblaeth Chaerdydd ddim yn berffaith chwaith. Felly ddim yn bod efallai, pan ych chi'n wario i ffwrdd, fi'n credu mae'n rhaid i chi ennill y brwyd y disgyblaeth, a fi'n credu oedd y ddau tîm wedi pechu os licwch chi gyda disgyblaeth, felly doedd dim mantais gyda ni o ran bod ceisio creu rhywsdigaeth i'r tîm cartref, ond fi'n credu yr elfen fwyaf oedd yn sefyll mas oedd ardal y dacl. A Dan Thomas yn neud yn wirthiol yn dda iawn fanna. A cwbl o stadegau fan hyn, oedd cyflymder y ryciau gweilch ar gyfartaledd 5.22 eiliad i gymaru a 4.8 Chaerdydd. Ffain o'n ni wedi arafu bel Chaerdydd lawr, ond fi'n credu o'n nhw wedi arafu rai ni lawr cymaint oedd rhaid i ni cico, a cym cico ni ddim digon da yn erbyn Chaerdydd, a yn fydd oedd wedi syni fi y fwyaf, oedd un ystadeg lle oedd e'n dweud bod 24% o ryciau ni mwy na 6 eiliad. Felly oedd i fod yn deg i Chaerdydd, the dark arts, pobl fel Dan Thomas a y gweddill, yn arafu bel ni lawr i'r pwynt lle doedd meddiant ddim yn ddefnyddiol o gwbl, oedd rhaid ni cico i ffwrdd, a dyma ni'n bwydo tîm Chaerdydd, tîm cartref gyda mwy o feddiant. A tan y 10 munud olaf, doedd dim meddiant i siarad am gan y gwelch. Ian wedi dod nôl mewn iddo fe chydig, ond oedd e'n rhy hwyr. Fi'n credu oedd y patrwm a'r naws y gêm wedi setlo yn ardal y dacl. A chymod, yn heiddiannol iawn gan Chaerdydd. Ond nhw bron a colli fe ar y diwedd, ond bydde hwnna wedi bod yn anheg fi'n credu ar yr achlysur. Ac felly, Chaerdydd yn heiddiannol nawr. A i fod yn deg iddyn nhw, dyna pam maen nhw lan y tabl, a dyna pam i ni ddim. Gyda'r elfennau bach yna, a'r partoiadau yna. So, dyna fe. OK, boys fel neutrals, o'ch chi wedi mwynhau gêm neu braidd yn siomedig o safon yr gêm rhwng y dau tîm ar hyn y bryd, y dau tîm gorau yng Nghymru? Fi credu oedd e'n Caerdydd yn heiddiannol ennill, fel oedd Daf yn gweud. Fi credu, mae'n dangos chi, i'r cymaru gormod y gêm wythnos cyn fyd erbyn y sgalet. Does dim gormod rhwng ar Dreigiau o'n deg ac yn sicr yn Ewrop. So i'n credu ar y dyrnod, a heb o gwneud hen cliché o darbis yma, forms out the window, does dim gormod rhwng ranbarthau ar hyn y bryd o ran safon, so i'n credu. Fi'n credu mae pawb yn gallu curo pawb ar y dyrnod. Fi'n credu mae pob ranbarth wedi gwella, ond gyda Dafydd taro hoel yn y ffen fyna, mae Gaerdydd
sicr y rhanbarth gorau am cael allan y gemiau a chybod, eto wyn yglu fe. Chybod, maen nhw'n gwneud y pethau bach mwyn sicrhau y buddugoliaeth. Mae tîm arall yn wario rygbi dda, maen nhw'n wario rygbi dda ar y degau, ond maen nhw'n falle mwy clinigol na falle Scarlett a Ospreys, chybod, a fi'n credu oedd y Caerdydd wedi ffronto lan yn dda yn erbyn pac y gweil sydd fel arfer yn gryf iawn. Fi yn credu, chybod, y canlyniad ble nath nhw eto yn heiddiannol, dwy'n y buddugoliaeth, neu yn ennill yn sicr erbyn ni wrthos cynni, mae hwnna'n sicr creu momentum. Nath nhw'n eithriadol dda dyn nhw mewn i gêm na. Felly mae'r pob clod i'r Caerdydd am ble maen nhw yn y tymor hyn, a nhw sy'n gobeithio ni yn sicr o ran yr URC o'r y play-offs ac yn y blaen. Yn hollol heiddiannol. Dach chi'n meddwl? Owen, Cytuno, llwyr, just disgybleth. Pryd mae siwr gymryd o gerdiau yn cael ei ddangos, a wedyn amlwg oedd y Cerrig Coch oedd yn amlwg oedd yn gywir yn fy marn ni, ond mae'n just newid y gêm, mae'n newid y broses mae tîm yn ei ware. Byswn ni wedi disgwyl i'r gweilch falle barhau i fod yn ymwysodol falle dechrau chwarae fel maen nhw wedi yn y gorffennol, ond pryd ych chi'n cochi chwaraewr, yn wedi gyda'r dorf a siwr gymryd bwysau ar y gêm, chi'n mynd i newid. A dwi'n gwybod yn amlwg mae tîmoedd yn ymarfer dyddiau yma i baratoi am y ffaith bod nhw'n mynd i fod yn lawr chwaraewr, ond i wario siwr gymryd o'r gêm efo 14, 13 chwaraewr ar y cae, oedd yn lot i ofyn. So, just bach yn siomedig, ond dyna fel mae rygbi yn dyfe. Mae penderfyniadau, mae digwyddiadau yn codi a felly mae rhaid chi chwarae beth sydd o'ch flaenau. Ond, eto, canlyniad oedd yn bwysig i'r ddoi tîm yma. So, fel mae'r rhanbarth eraill ar hyn o bryd adeg mae'r flwyddyn, sneb yn ennill pwyntau am y ffaith bod nhw'n edrych yn dda yn chwarae, mae jyst y ganlyniad. So, bydd Chaerdydd yn hapus, bendant maen nhw'n mynd, mae meddiant efo nhw rhywfaint nawr, so gan i weld beth maen nhw'n gallu gwneud trwy weddill y dymor. Fel niwtral, Owen, ac fel dyfarnwr, sut oedd ti'n gweld y digwyddiad gyda Belcher a Morgan Morris, lle oedd pen yn erbyn pen, gyda eitha tipyn o rym yn myfelyn, ond wedyn Cysendei gyda'i fraich lan, oedd yn erbyn y reolau, dim cwyni'n gael a Cysendei wedyn, dim peryg i gymaru a pen yn erbyn pen, achos yn bersonol, fi'n credu maen nhw'n eich un peth, neu bod nhw, os oedd un yn wath na'r llall, byddwn ni'n meddwl, byddai pen erbyn pen. Pen erbyn pen. Mae'n anodd, achos dwi wedi drafod hwn efo ambell i ddyfarnwr sydd yn ddyfarnu ar y lefel ar hyn o bryd. Mae'r pwysau sydd yn dod mewn o'r bunker, fel mae fe, yn enfawr. A mae lot o pwyslais wedyn. A dwi'n becso chydig bod pobl yn edrych ar penderfyniadau a maen nhw'n, it's all about the optics, yn lle bod y teimlad rygbi. Fel dwedais ti, Daf, o'n i'n gweld oedd y head on head yn wath, ond maen nhw'n falle edrych ar hwnna a adeg na yn y gêm, maen nhw wedi just dod mewn i fi bach yn boeth. Allan nhw wedi ddelio gyda hwnna i fi, efo cerdiau melyn, a just dweud, mae wedi gwneud camgymeriad, ond efe wir yn bwrpasol, efe wir... Yn yr adeg, mae fe'n anodd i wneud. Byswn ni'n cytuno oedd y llach yn wath, ond wedyn ni gyda'r penderfyniad yn y gêm yn gynharach, falle o'n nhw'n bach mwy, we can sort this out another way. So cysondeb fydd y broblem fyna, a just y camerau a y mewnbwn a'r pwer sydd gan y dyfarnwr teledu, mae fe'n dylanwadol iawn y ddyddiau yma, a falle nid nhw sydd ar y cae. Y teimlad na, mae'n anodd i esbonio fe, bod chi ar y cae, mae gennych chi
teimlad am sut mae'r gêm yn fynd, sut mae'r brwydr yn mynd, ife rhywbeth danweiniol, ife rhywbeth pwrpasol oedd, a os i chi'n sefyll nôl, a mae'ch pulse rate yn just yn resting heart rate, a chi'n gwylio fe ar sgrin, dwi'n teimlo bod hwnna, it's a tricky one, ond, ie... Oedd e'n ironic, achos oedd yr un Cysendau falle gyda bwriad oedd yn waith na'r un arall, ond dim yr effaith. Na. Y blaw yn blincyn y maswr yn llefen. Ond dyle bod wedi mynd yn fwy isel. A dyna beth maen nhw'n bwydo mewn i chi ar hyn o bryd gyda'r chwaraewyr. Mae'r pwyslais ar yr amddiffynwr. Nhw sydd yn gorfod edrych ar ôl yr ymosodwr. Ond nhw sy'n gorfod mynd. oedd Sheedy yn hollol upright. Oedd. A dyle bod Sheedy wedi mynd yn iselach. Gallech chi hyd yn oed wedi dweud, it's a high tackle. Ond wedyn, ar y llaw arall wedyn, ydy ti dau boi mawr cryf yn herddio mewn i gilydd. A nath Belcher gael ein anghywir, ond doedd dim cysineb i'r digwyddiad. A fi'n credu, i fod yn hollol onest, fi'n teimlo bod Melin yn iawn am hwnna, bod e'n edrych yn really gas ac yn anffodus i Morgan Morris bod wedi cael whack ar y pen, a'i Belcher hefyd. Ond wedyn, o'n i jyst yn meddwl bod e'n Cysendau yn dop. Melin, penalty, chi ddim yn gallu mynd mewn gyda braich fel yna, ond oedd common sense fi'n credu gyda'r un Belcher, ond oedd angen yr un common sense gyda Cysendau. Mae fe'n anodd achos doi ddigwyddiad yn amlwg i ni'n drafod yr un peth o y targed, ble maen nhw'n bwrw, ble maen nhw'n anelu, ble mae fe'n ddiogel. Byswn ni'n cytuno yn llwyr, dylsyn ni ystyried, ydy'r llun yn edrych fel mae'r bwriad yw i greu danwain, i greu niwed, ac yn y ddigwyddiad na, fel ych chi'n ddisgrifio, doedd e ddim, oedd just rhywun wedi cael ei anghywir, a dylsyn ni cael y synwyr cyffredin fyna. Yn y Cysendau, just y ffaith bod, mae'n beryg bod pobl nawr yn mynd i ddechrau aros lawr a dod ar sylw iddyn nhw mwyn i'r camerau cymryd mwy o amser. Ond fel yna mae'r gêm yn dactegol. Dyna fel dwedais i, yn adeg mae'r flwyddyn, canlyniadau a'r mantais naeth hwnna greu, a gellid i ddweud, wel, i shouldn't have done it in the first place. Os nag oedd wedi wneud na fydde wedi rhoi ei hun mewn sefyllfa le cerdyn coch oedd opsiwn oedd ar y ford. Ond, gawn ni weld. Maen nhw'n datblygu'r broses, maen nhw'n dechrau rhoi drafodaethau mewn i pwy sydd yn arwain a pwy mor gloi maen nhw'n trio wneud achos ar diwedd y dydd, mae rhaid ni fod yn ystyried y diogelwch, mae rhaid ni ystyried taw gêm a entertainment yw e ar ddyledu, so dyn ni ddim moyn i hwn newid beth mae pobl yn talu i weld neu gwylio ar ddyledu. A ffodus oedd bod canlyniad i'w faint mae'r ceisiau dal di dod, ond o ran safon a dal y gêm o ran gêm hafal, yn amlwg oedd hwnna wedi newid enfawr yn y gêm. So, gawn ni weld, ond pob gêm mae rhywbeth, echyd i chwilio am gerdyn goch a felyn, pob gêm yn contact. A diwedd y dydd, mae rygbi, a just, dyn ni'n gorfod amddiffyn y chwaraewyr fel dyfarnwyr. Mae pwyslais arnyn ni fel enwedig yn y gyngrau'r lleol, bod rhaid i ni chwilio am ddiogelwch, ond dim camerau gen ni. A mae'n bwysig bod hwnna yn cael ei arddangos o flaen y byd yw bod chwaraewyr yn cael ei edrych ar ôl, a mae'n mor dyfarnwyr yn sefyllfa anodd weithiau. Dwi ddim wedi paratoi hwn, boi, sori, ond cwestiwn mawr i chi di Owen. Be di dy fan di rwan? Ydy Caerdydd efo Glasgow i ffwrdd a Stormers adre? Dyn nhw'n mynd i cyrraedd yn y 8 uchaf? Bydd rhaid fi tynnu'r tabl an nawr i gweld. Ni'r un peth. Mae'r un tîm, dwi'n meddwl, allan o'r 9 mynd i colli allan. Thomas, nhw yw'r ffefrynner yn y brif i credu nhw sy'r pac gorau. Maen nhw'n
a mae gyda nhw Sasha Feinberg was Ulu fech, bod poster boy South African rugby ar yn y bryd mae'n ar dan. Fi di weld nhw gael falle canlyniad erbyn Glasgow maen nhw yn mynd yn dda. Fi cryn ni tîm Cymraeg. Mae Caerdydd yn gallu matcho Glasgow. Fi ddim yn credu maen nhw'n gallu matcho Stormers. Fi ddim yn credu maen nhw'n gallu mynd toe-to-toe gyda'r pac na. Fi jyst credu mae'r pac y Stormers rhy gryf. Oes lot gan y Stormers i chwarae yn y gêm na? Mae hwnna'n pwynt, ie. Maen nhw'n trwyddo na gyda. Maen nhw'n top barod. A dyw'r tîmau De Affrica ddim yn teithio yn arbennig o dda. Maen nhw'n byti 65% win rate yn De Affrica, 21% neu rhywbeth i ffwrdd. So hyd yn oed maen nhw'n amlwg y gryfach. Byswn ni'n meddwl, oes rhaid nhw ddod i'r gêm i ware am unrhyw beth, ac hefyd mae rhaid nhw hedfan i fewn i'r gêm. So os o'n i'n Gaerdydd, byswn ni edrych hwnna yn meddwl, mae rhaid ni ennill ty beth, whoever shows up, ond falle bydd hwn yn cwmpo i'n blaid ni, bod ni'n cael chwarae tîm na fydd yn rhoi tîm llawn ar y cae. Mae'n dibynnu ar os mae Stormers yn cael rhywbeth yn erbyn Ulster, maen nhw'n saff yn cael home draw. So os mae rhaid nhw'n mynd i Ulster, chwel. Oes. So fi'n teimlo bod gyda Caerdydd well chance yn erbyn Stormers gartre yn y Glasgow i ffwrdd. Fi'n teimlo. Mae'r ddau mynd i fod yn galed. Odi. Ond Glasgow i ffwrdd is a tough one. Wel, fel arfer, hanner cant o bwyntiau sy'n digon i mynd trwad, ond dwi'n meddwl mae nhw ar 50 ar y bryd. Mae nhw ar 50. So, just point neu dau maen nhw angen? Wel, tu ôl nhw, mae, os fi'n jyst yn edrych fel yna yn gloi. Mae'r Bulls 49, a mae Ulster 47. Ie. Mae lot yn dibynnu ar Ulster. Fi credu bod rhaid nhw gael rhywbeth yn Glasgow, pwynt. Achos os mae Ulster yn ennill rhywbeth yn erbyn Stormers, maen nhw'n mynd i dringo. Mae Connaught o bosib yn angen cyrraedd yr 8 olaf. Ond Caerdydd sydd gyda'r... Dim ryfedd bod nhw'n codi gêm yn erbyn y gweilch, achos nhw'n gwybod dyna cyfle nhw i gael rhywbeth mwyn hwyluso y ddau gêm olaf, efe. Mae'n mynd gêm wrth gêm, efe. Ie, bendant. Ond ni'n siŵr ni dod nôl y sôn am hwn. Draw yn Parma, ar un noson yn yr Eidal, gafodd y Dreigiau y buligoliaeth cyntaf oedd i cartref yn y gynghrair mis Ebrill 2022. Owen, hapus iawn efo hwnna? Wel, bryd chi'n edrych ar hwnna, anhygoel, mae'n bellach byth yw gêm cyntaf i nhw ennill tu allan i Gymru ers 2021. So dwi'n siŵr oedd dal Covid regulations yn lle bryd o'n i'n chwarae gêm na. Ond, yn gyntaf, o'n i'n drafod safon gêmau, doedd hwn ddim yn gêm arbennig, ond ar adeg mae'r flwyddyn, mae angen i Dreigiau dechrau ennill yn y gorffennol. I ni wedi bod y tîm na sydd yn, cafon nhw gêm dda, good effort, 60 munud. Wel, 60 munud dath, and, well, i fi, future star Welsh Rugby, Ben Carter, codi i law, a mae'n dweud, come on, dewch dyma ni. A mae chwaraewyr wedi dechrau codi i freichiau nawr a dweud, yeah, this is Nova. Angus Bryan o dweud ar ôl gêm, doedd e ddim yn, ddim yn brydferth, but it's a win, ag yw e. Mae'n dangos grit, ac enwedig gan bod nhw wedi ennill 3 gêm ac yn y 4 diwetha, yn amlwg cochen nhw big time yn erbyn y tîm o De Affrica. Ond mae'n just matter nawr bod nhw'n dechrau plethu a dod trwy y gêm yma efo patrymau a hyder. Just chwaraewyr eto, Angus O'Brien, nes i sôn amdano fe, ffordd mae wedi bod yn chwarae, just what a club player hyn o bryd. Un o'r chwaraewyr yna sy'n anffodus, falle le ydy yn ddigon dda i ware ar y
lefel nesaf? Nac, sa'n siŵr bod e falle blynyddoedd yn ôl, ond mae'n amlwg fel chwaraewr clwb, mae'n gwybod sut i codi'r safon. A just falch iawn, oedd y pac yn gryf, dwi'n meddwl o'r reng flan, ni wedi cael chwaraewyr dod yn ôl, mae Elliot D wedi ymweld i fi, fel mae fe'n dod â brofiad, mae'n dod â enw sydd yn falle codi hyder a mae'n just rhoi opsiynau iddyn nhw. So, fel pac, dwi'n hyderus iawn mae ffordd maen nhw'n chwarae ar hyn o bryd mynd i roi cyfle iddyn nhw yn gemau sydd o'n blaenau ni. Ond mynd mas na, enwedig ar ôl chwarae gêm yn erbyn Zebre, thefnos cyn, oedd e'n mynd i fod yn anodd yn doedd. Chwaraewyr yn nabod y ffordd maen nhw'n chwarae, maen nhw'n gwybod beth yw'r tactegau. So, oedd lot o grit, browd iawn o'r ffaith, a just lot o hyder yn bwydo mewn i'r tîm. Ross yn chwarae'n dda fyna, Tinos O'Brien, great game to. Just, mae'r chwaraewyr yma, falle, sa'n siŵr am faint maen nhw'n mynd i allu cadw'r look ma'n redig, ond os mae'n dal yn redig, just keep going, you've got to play the hot hand. A just lot o hyder yn dod, lot o balchder, ond eto i fi, y chwaraewr yna sefyll allan oedd Ben Carter, just cryfder, just dachwe am chwaraewr weddol ifanc, arweiniaeth, a just y boys tu allan, Angus O'Brien, Tinas Tybia, and just arwain y peth, a just browd iawn, a nawn ni drafod y gêm nesaf sydd i ddod, ond o ran just y brwydyr sydd gyda nhw, just i dod o flan, gorffen o flan y Scarlett, mynd i fod yn anodd, a mae'n rhoi cyfle iddyn nhw, a wnaeth hwnna rhoi bach o hyder iddyn nhw hefyd, o ran beidio gorffen ar gweilod y gyngrair, a falle bod nhw'n gorffen ar ben tîm yng Nghymru, sydd heb di ddigwel. Llynedd wnaethon nhw'n gweilod, sa'n siŵr am y dro diwetha, nhw wedi gorffen yn drydydd allan o'r ranbarthau Cymru. So, lot i wario dros. Just cwpl o newidiadau yn amlwg yn dod, gyda Patchell yn dweud bod e'n ymuno â Benetton yn y tymor nesaf. So, gawn ni weld pwy mae fath o cysondeb bach yn nhw cydio arno, achos maen nhw wedi rhoi platform lawr, a bys ni'n edrych ymlaen i weld sut maen nhw'n adeiladu. Cwpl o chwaraewyr a newydd wedi cael ei gyhoeddi yn dod i fewn. So yn amlwg maen nhw'n teimlo'n hyderus am y dyfodol, a they should do. So, hapus, ond... Fi'n mynd i gofyn rhywbeth i ti nawr, Owen, a fi'n sôn am ceisio osgoi gorffen o dan y Scarlets. Hwna ysbrydoli fi i gofio geiriau Brian Moore, y cyn bachwr Lloegr, pan oedd gweld Cymru yn dathlu curo'r Lloegr unwaith eto. Wedodd e, beating England means everything to the English, but it's a paucity of ambition that should not be tolerated. Dyle bod y dreigiau nawr yn fwy uchelgeisiol na peidio gorffen o dan y Scarlets. Mae gyda dreigiau Edinburgh, right? A Scarlets, y ddau gêm cyngrair ar ôl. Chi o dan Benetton wedyn Edinburgh, chi'n gallu mynd heibio'r ddau na oherwydd, os chi'n curo'r Scarlets, a chi'n curo Edinburgh, chi'n gallu mynd uwch ben Benetton ac Edinburgh oherwydd 10 pwynt yn erbyn Edinburgh. Mae Edinburgh goffa chwarae Connaught. Mae Connaught yn mynd am y top, a mae Benetton yn chwarae Bulls a Stormers. So fe mae'n cwmpo, os ych chi'n ennill y 2 gêm olaf, bydd rhaid chi ennill maximum points. Os chi'n ennill y 2 gêm olaf, right, and it's not beyond the realms of ffilm y dreigiau bod yn ware, okay? So fi'n credu, dylai bod chi bod yn fwy uchelgeisiol, okay? A fi'n mynd i roi stŵr i ti nawr, right? Os chi ddim yn neud e, right, rhag eich cwilydd. Wel, dyma'r cyfle. Llewod. Yr hyn dwi'n pryderu yw... Chi'n ffefrynnau i gorffen uwch ben Benetton, Edinburgh, Scarlets, a'r... os ydyn ni'n colli 2 gêm yn uwch, chi'n gallu mynd uwch ben... Dwi'n edrych cael y gyngraen nawr. Yr unig peth sy'n pryderu fi yw faint fydd yr effaith o'r gêm ar ddydd Sul. Faint yn gorfforol, faint yn o ran y ganlyniad. Mae Tia wedi dod allan a mae'n just dweud
mae'n dweud mwynhewch, enjoy the occasion. Fi ddim yn hoffi hwn. It's a Dwi'n pryderu paucity of ambition that should not be tolerated. Wel, so ni'n gyfforddus iawn. Mae'r fi'n coch ar y go, boys. Mae rhaid i ni gael Yeah, podlediad wrthos nesaf a'r wrthos ar ôl ni. Owen, mae rhaid i ti trefnu lips nawr. Allai un beth, fi credu mae'n dda bod popeth yma'r Dreigiau yn neud, a digon bosib chi'n mynd i gorffen uwch benni, ond chywod, dim ond y Dreigiau sy'n sefydlog ar hyn o bryd, gyda popeth sy'n mynd mlaen. Fi'n gwybod ni dim ond fod siarad... Ironic, na gwe. Y Dreigiau o bawb yw'r tîm falle sy'n gyda'r sefydlogrwydd mwyaf tu allan i'r car yn y bryd. 100%. Mae lot, fi ddim gweud mae'n esgus, fi credu mae ti yn neud job eithriadol dda. Boes fel, ti'n fi'n mynd i chwifio ban allan yn ddyfru, fi credu mae Wyn Jones i bod ar benni i chi. Fi yn cytuno. Tîm y Carter. Fi credu mae Carter am y Dreigiau ac am Gymru erbyn diwedd y chwe gwlad. Mae'n bron cymryd, a fi ddim yn write off bydd fan hyn o bell ffordd, fi'n credu mae'n cymryd rôl falle bydd fan nawr gyda symud ymlaen, Carter a Daf Jenks fi'n credu, yw'r falle par fan yna. Mae fe'n, a hefyd, Daf, gath o'n i sgwrs am Angus y Brian, cos o'n i'n hoffi fe pan dath e i ni spel yn ôl, gath e ddim falle'r cyfnod gorau, falle chybod, yn bach o bit part player rhwng pan oedd boes fel Patchel ac yn y blaen a oedd e'n wario 10, oedd e'n wario 15, oedd e'n chwarae pan oedd lot o big hitters ni'n mynd off i Gymru 4-5 mlynedd o nawr. Mae wedi dyn ôl i Dreigiau, mae fe'n, chybod, mae popeth dda sy'n digwydd y Dreigiau yn y bryd yn mynd trwy Angus O'Brien a rai o'r boes arall i ni sôn Carter yn sicr. Mae Wainwright yn anhygoel cyn i chwaraewr gorau Cymru yn y bryd yn y pac. Mae'n doniol Gareth, jyst i neidio mewn fyna, y ffordd mae'n chwarae, ni'n cymryd yn gyniatal ar hyn o bryd, taw hwnna yw lefel, a dyna'r berig am flwyddyn nesaf yw bod, mae lot o hwn, I don't rule out y ffaith bod popeth bant o'r cae wedi cael effaith ar y Dreigiau. Dwedwch chi taw nhw yw'r tîm mwy o sefydlwr grwydd gyda nhw. Mae hwnna'n bendant am flynyddoedd, degawd. Mae pobl wedi bod yn gweiddi, a beth yw'r pwynt? Pam maen nhw dal mewn rhan. Ond nawr mae gyda nhw'r hyder i feddwl, wel, dyn ni'n yma blwyddyn nesaf. Mae gyda ni tocynnau i werthu. Mae gyda ni buddsoddiad eich chi you can count on it. Ble mae'r tîmoedd eraill yn gallu dweud, here's our 5-year plan. Mae'r Dreigiau ar hyn o bryd, mae gyda nhw'r... Os maen nhw trin dod y chwaraewyr i fewn, maen nhw'n dweud, well, we're here in 5 years. Pwy mae'r chwaraewyr eraill yn gallu... Pwy yw'r tîmoedd eraill ar hyn o bryd yng Nghymru sydd yn gallu gwneud? A dwi'n gwybod, mae Gardydd, bydd bopeth yn gweithio allan yn gallu dychmygu. Ond, ti'n iawn da, mynd yn ôl o fe, dylsyn ni bod mwy hyderus. Mae nhw wedi codi i law, nawn ni drafod y gêm i ddod. Ond, mae fe'n just sefyllfa anghyfforddus i fod mewn, bod ni'n drafod hwn a ni'n teimlo bod gan y Dreigiau cyfle a mae'r chwaraewyr yn rhoi hunan mewn y ffenest chopper a just dangos don't count us out. So edrych ymlaen i weld, ond chi'n iawn, na i cadw'r positifrwydd yn fyw nawr. Yr unig peth dwi'n gallu wythnebu yw, dwi'n cofio llynedd fi a Carwyn sôn o hyd am y Dreigiau, ond mae'n fel mae Dafod chydig bach yn gael. Dwi'n deall be mae'n deud hefyd. Ond just y ffaith, wrach mae'n cam wrth cam, a maen nhw wedi gwella yn bendant. OK, a ni dod nôl o'i Dreigiau i gorffen y pod. Y gêm olaf y penwythnos, Scarlett yn gweithio'r Bulls nag os iawn yn Llanelli. Gareth, anlwcus i golli? Anlwcus eto. Mae yna rannau o'r tymor, mae lot o gemau ble, a dim am y gemau llawn, a dyna beth sy'n bwysig, ni'n mynd ôl i beth o'n i'n gweud am Chaerdydd, cael y gemau mas. Oedd y rhan just ar ôl hanner amser erbyn Chaerdydd, a wedyn oedd rhannau o'r gêm, ble o'n i'n mwy na just matcho'r Bulls, o'n i'n well yn nhw, o'n i'n wario mwy o rygbi dyn nhw. Tu fas y pac, a yn amlwg Pollard, yr holl profiad sydd fe, oedd dim lot yn nhw'n cynnig, o'n nhw'n byw off lot o camgymeriadau, ond oedd Pollard yn amlwg yn cico'n dda, cico pob pwynt, cico o fewn hanner ei hunan. Anlwcus, ond lot o'r anlwg lawr i ni yn hunain, nid
falle, chwod, fi ddim yn gweud oedd y Bulls ddim yn heiddi ennill, ond collon ni mwy na nhw'n ennill. Chi'n meddwl, o'n ni mwy falle gyfrifol am gael ein trechu. So mae'n rhoi lawr fi, cos fi'n credu oedd wedi cael gêm dechau. Fi yn hoffi fe fel opsiwn fel 10, ond fi'n credu 12 yw safle fe. Chwarae 6 pwynt, un yn lwcus off y pist, ond oedd y 6 pwynt na, wel, chwas, ni cymryd allan yr un bwrdd off y postyn, o dal 4 pwynt fyna ar y ca, gyda oedd Hawkins, 2 cic weddol hawdd, chwas, slotodd e'r ail lot mwy anodd wedyn ar hanner. Ni'n meddwl Eddie James i chwarae rili dda, oedd e'n anlwcus, tas fe wedi dyla'r pel ar ail tro ar ôl y gais cynta. Fi'n credu bydde ni wedi pwysio ymlaen. Hapus i weld Callum Woolley gael cais gêm cynta. Oedd fi ar mab wedi cael lot o'r llofnodion y diwedd y gêm, a mae fe'n edrych fel tipyn o, mae fe'n edrych yn athletaidd iawn, mae fe'n edrych fel un am y dyfodol yn sicr, mae fe'n tipyn o faint o'n fe. Mae wedi bod tymor anodd ar y ca a ddiwrth y ca, ond mae lot o chwaraewyr dda yna. O'n i'n siŵr fel oedd Plumtree mynd i ymateb, achos amlwg oedd Nigel Davies i ddod mas a beniadu fe am ei disgybleth. A mae hwnna'n digon teg. Mae dyle fe cael ei beniadu, ond fi'n siŵr weithiau pan mae coaches ddod mas ac yn gyhoeddus, gweud pethau negyddol am chwaraewyr nhw, fi'n gallu gadw hwnna in-house. Reprimand him on the training paddock, dim falle yn gyhoeddus, ond gath e gêm dda, fi'n gwybod mae Daf yn fan mor o fe. Anlwcus, ond lot o fe by our own doing, chi'n bod. Ond oedd y dda i weld, o'n i'n disgwyl y Bulls fel y Stormers i bwlio ni to fach yn y pac, ond y scrum yn criciant y bach, ond we held our own, chi'n bod, a gallen ni di ennill hwnna. Ond anffodus, fel y gêm Chaerdydd won the got away, chi'n bod. Ond mae'na pethau bosib, mae'r chwewyr yn wan yn dda. Joe Roberts, fi'n credu dod ymlaen yn dda fyd ar ôl anaf. Credu Ryan Elias reffach o shift mewn hefyd. A fi'n eitha cyffroes just heddi nawr, clywed bod ni'n amlwg colli Hepburn mynd nôl i'r Alban, wrth gwrs. Edinburgh fi'n credu. Ond, Domachowski'n dod i ni o Gaerdydd, mae fe'n tipyn o foi, tipyn o faint, gobeithio bydd e'n gallu dod a lot mwy o falle sefydlogrwydd i'r pac gyda a helpu boes ifanc fel Josh Morse a Harry O'Connor, boes ifanc sy'n dod trwy, cos mae yna talent dod trwyddo gyda ni. Harry Thomas hefyd yn y reng flan, so fi'n credu, edrych mlaen i tymor nesaf nawr, mae ddim wedi bod tymor dda, ond mae yna pethau bosib i edrych mlaen am. Credu y challenge pawb, really, ond yn ymwneud â Scarlett yw'r squad balance. Lle chi ddim eisiau gormod o lwyddiant gyda boes Cymru, achos maen nhw i ffwrdd am spel. So, fi'n credu mae Scarlett mewn ffordd yn lwcus i raddau, os dim llawer gyda nhw sydd yn dewis cyntaf yng Nghymru. Jocan. Ond os ych chi yn edrych ar y pac, right? Ryan Elias, Welsh Duty, wedyn, eblaw hwnna, pan mae pawb yn ffit, does dim llawer gyda'r Scarlett up front, really. So bydd y pac y Scarlett, fi'n dod nôl i fe, pan mae Lawsi ar y cae a Jake Ball, Ryan Elias hefyd, a hefyd, yn gwybod mae'n cael bad rep gyda'i disgyblaethau, mae Plumtree yn boi gorfforol, mae'n enfawr, mae'n 6 second row. Pan maen nhw ar y cae yn gorfforol, mae'n o'r massive fan y Max Douglas, ond mae'n amlwg bod e'n gorfforol. Pan maen nhw ar y cae, mae Pac Scarlett yn really gryf, a the missing link yw maswr. So, Coslow pan maen nhw'n ffit, gret. A chymod, maen nhw'n mynd i helpu Scarlett bendant, ond dyw e ddim o gwmpas trwy amser. Yr un problem sy'n mynd i fod gyda ni blwyddyn nesaf. Os na ydyn ni'n gael rhywun yn lle Jack Walsh, ni wedi bod yn ffodus lle Dan Edwards mas, Jack Walsh yn step o mewn, he's a great deputy. Chymod, yr un peth, the old pro fel mae Angus O'Brien yn neud dros y Dragons. Mae rhaid chi gael y squad balance yna, ac yn anffodus yng Nghymru, mae colli chwaraewyr i'r carfan,
ryngwladol, gwastad yn fod yn sialens, a dyna pan mynd lawr I 3 ddim yn mynd I fod yn unrhyw datrysiad o gwbl I rygbi yng Nghymru. Ar y pwynt na, da fod ran maswyr, right? Dim bod fi'n gwybod lot am hibo pac o gwbl. Ond mae Chaerdydd nawr, mae bach o'n baras yn o Richards dyn nhw nawr, o beth fi'n deall. Yn amlwg, Ioan Lloyd yn mynd nôl I Chaerdydd blwyddyn diwetha, mae'n gallu bod 10 neu 15. Fi'n credu 10 yw hoff safle fe, ond mae fe'n cael ei defnyddio lot yn y ddoi safle. Yn amlwg, fi'n credu mae Shidi wedi arwyddo eto I aros yn Chaerdydd wrthos yma. A ydw i'n gywir dweud, ydy Jared Evans fod o'n ôl I Gaerdydd, neu nyr Sybrydion? Mae'n sôn am, ynddo? Ie, mae'n dod I diwedd contract yn Hargreaves. Ie, so eto mae dod I sefydlogrwydd yn dod lawr I ble mae'r chwaraew mae'n mynd, agents ac yn y blaen. Ond fel ti'n gweud, mae Jack Walsh yn mynd I bod collau mawr I chi, fi'n hoff iawn o fe, yn trenu bod e'n mynd I Ffranc. Mae'n edrych fel mae'n mynd I bod, yn amlwg, Dan Edwards sy'n ar Cris 10 Cymru ar un y bryd. Fi'n credu Costello wedi gwneud dda pan dath mewn. Fi'n credu gêm yr Alban. Oedd e'n arbennig, fi'n credu. Ond ffitrwydd fe. Mae dyn ni Carwyn, Legat Jones o trwydd o'n ysgalet. Mae'n ifanc, mae'n dal yn dysgu grefft. Ni yn stryglan. A fel I chi dad, ni stym y dyfnder na ni ar hyn o bryd. Falle bydd byddai'n newid tymor nesaf. Ond ie, weithio... Y dewis yw fi'n credu, ydy Scarlett, achos pan mae Cymru, bydd Costello a Hawkins I ffwrdd. Bydd. So bydd rhaid cael 2 maswr I gefnogi nhw. So mae Leggett Jones yn mynd I fod yn buddsoddiad, fi'n deall hwnna. And he's a project player. So mae rhaid cael cyfle iddo fe. Bydd e'n cael mwy o gyfleoedd, sydd yn gret. Right? Ond i'n barod eto? Probably not. Ond... Os yw e'n talentog a maen nhw wedi clusnodi fe fel rhywun sy'n mynd dod trwyddo, wel mwy o game time pa mae'r boys arall I ffwrdd sy'n gred, ond wedyn, beth sy'n mynd I ddigwydd os mae fe'n tynnu lan? A dyma yw sialens ni yng Nghymru gyda'r carfannau yw y dyfnder a ceisio cael succession planning a hefyd cael depth chart sydd yn helpu tymor hir. Billy McBride I gofio gael ei tynnu mewn am y gêm Treviso fe Benetton chydig o fisiodd yn ôl just am gêm na achos just y fod ar faint chwe gwlad fe. Leggett Jones dal yn neud I gorffen I ysgol Ydy. Mwy o cyfleoedd I fe sydd yn bwysig a falle a dyna ble mae angen i'r SRC fod yn fwy o gefnogaeth fel ti'n dweud McBride a bobl fel yna. A mae angen I ni gael ffydd yn y chwaraewyr ifanc I taflu nhw mewn. Mae yn anodd, ond dyna sut maen nhw'n mynd I wared, dysgu. Sôn am ffitwydd, un chwaraewr dwi'n meddwl mae Scars wedi methu yw Josh McLeod. Cos I fi, pan mae o chwarae, mae'n arwain y tîm. A dwi'n meddwl mae'n rhywbeth, dwi'n gwybod blaint mae wedi chwarae, ond mae wedi methu chydig o'r geimiau. A mae Scars y tîm gwahanol I fi pan mae o'n chwarae. Ydy, mae fe'n eithriadol dda ni, mae fe'n arwr amlwg, mae'n capten, mae pawb yn tyfu o gwmpas mae pawb yn tyfu mewn hyder ac yn ware'n well pan fe'n ware. Siaradau sydd fe, mae fe ddim yn byw, mae'n cymryd I symud i'r ardal, ddim beth o'n I fan hyn nawr. Siaradau sydd fe cyn gêm y Chaerdydd, a o'n I yn yr ban gyda'r juniors, oedd y mab yn chwarae ac yn y blaen, so oedd y chwaraewyr oedd wedi anafu ac yn y blaen I ddim ware. Tynnu lluniau a chwod, arwyddo autographs ac yn y blaen. So, gwedais I, ti'n amlwg mas heddi, ti ar gael wrthos nesaf, oedd gobeithio, ond amlwg oedd ddim ar gael am y Bulls, so so'n gwybod os mae'n mynd I bod yn rhan o gêm y gweilch. Na, well cael rest yn ebyn y... Oedd fel pob chwaraewr yma, oedd moyn bod nôl am diwedd y tymor, oedd moyn bod nôl am gêm y Bulls. Mae Clwyd yn un diddorol achos am y Scarlett, mae fe'n I first name on the sheet I ni, os mae'n ffit. Pan gath siawns am Gymru dechrau'r chwe gwlad, o'n i'n meddwl
chwod, hwn yw cyfle fe. Mae wedi cael capio blaen gyda pifac, wrth gwrs, ond oedd ddim cweith wedi, yn amlwg oedd e risafle Jack Morgan a fi gyda Tipric dal o gwmpas, felly oedd e'n anodd e torri trwyddo, ond o'n i'n meddwl, i fi, mae'n gweld yn fwy o maint hefyd. Mae dim just kind of scavenger y pel nawr, mae'n cario'n well, mae'n taclo popeth. Mae ddim cweit wedi torri trwyddo gyda Tandy, ac eto fel y Daf yn gweud, so ni moyn colli poch o'r dda i Gymru, achos so nhw gyda ni yn y tymor wedyn, ond fi ddim yn gwybod os mae rhyw, chwad, fi ddim yn gwybod os mae lot o dialog rhwng Cymru a'r Scarlets yn gweud, pidwch chwarae fe'n well tymor nawr, cos mae'n rhan o cynlluniau ni yn y haf. Fi ddim yn siŵr, o'n i'n teimlo bod gath e cydi gêm cyda, gêm Ffrainc, fe? Gêm Lloegr. Gêm Lloegr, sori. O'n i'n meddwl gath e cam fanna, achos oedd y gêm neu, it was a non-event, achos y disgyblaeth Nicky Smith a Dewi Lake Cardiau. Roedd hwnna'n no-win situation fanna, chi ddim yn gallu fforddio colli eich prif chwaraewyr chi mor gynnar yn y gêmau, chymod. A ni'n meddwl y gêm ne gafodd e cam, achos oedd ddim fel bethau, pan chi ar back foot fanna, mae'ch open side chi wastad yn mynd i cael bach o hammering, yn enwedig yn erbyn Lloegr. Gafodd ei tynnu off, yn gynnar yn yr ail anner, fi'n credu, i Harry Deeves, jyst i trio newid pethau. Wedyn, doedd dim... Chi'n ffili baio open side am y blinking mess oedd wedi digwydd yn Twickenham. O gwbl. Cyd i Botham wedyn, Botham yn Caerdydd sydd wedi cynnig o mlaen wedyn yn y chwe gwlad o fe. A Alex Mann, wrth gwrs, fel chwech, so... a Wainwright fel y back row, so, chwad, falle oedd e ddim eisiau tincro gormod gyda'r trina ar ôl, cyd i gêm yr Alban fe oedd y troboint i ni fel Cymru fe, o ran dim chwarae dy'r sgwad yn y gymaint. So hoffen ni, so gwrin ar y dyddiad, ond hoffen ni weld McLeod, os mae'n ffit yn gyntaf i ni cyn diwedd tymor, ond cyn i mae'n heiddi siawns eto os ni edrych mlaen fach am Cymru yn y haf yn sicr, ond mae fe'n bwysig iawn i ni, gyda boes fel Lawsi. Chwad, ni di wneud yn dda o ran recrwtio, fel Siarad Rhengol, rwy'n Fletcher Anderson wedi bod yn hanfodol i ni. Pan collen ni Fafita, o'n i'n meddwl, ni colli big name arall. Fi jyst yn gobeithio bod Fletcher Anderson nawr yn aros a mae wedi seino deal arall a pwy o'r beth bydd... Mae wedi sôn bod e'n gyda rhyw fath o syniad am Gymru. Fel ti'n gweud Daf, Lawsi. Fi'n credu Max Douglas a Jared Taylor wedi dod mlaen dda, yn gemau diwetha. Jared Taylor wedi bod yn rili dda, mae fe'n boi dda. Twyli'n ar gwmpas. Max Douglas yn gyflym, nath un brec dda yn Bulls, o'n i'n eistedd yn bell o ble y brec nath e, a o'n i'n eitha impressed fai mor athletic o dde. Mae'n tal iawn, dath e lan ar y diwedd, dwi ddim yn boi mwyaf, mae'n tal iawn, ond dim yn boi falle mwyaf bulky. Ond eto rhywun sydd wedi dod mewn dechrau falle ffindo'i ffordd nhw. Fi gweld lot o chwaraewyr yn dod i Scarlett a mae blwyddyn cynta nhw, ti dechrau meddwl pwy o boi sydd wedi dod o falle dim fel Super Rugby neu falle'r Mitre 10 neu chybod y leagues o dan y kind of Queensland a Crusaders a hyn a llall ag arall. A mae'n cymryd falle tymon iddo i nhw dod i'r arfer ar URC. A fi'n gweld nawr boes, Fletcher di kind of hit the ground running, ond Jared, Max Douglas, maen nhw'n dechrau neu'n dda ni, chybod. So, Archer Holtz fyd, y prop, wedi cael cwbl o gemau dda. So, mae'r tabl yn gweud popeth, y fe, chybod. Ni ble ydyn ni, ni ar hanner y pwyntiau neu llai o ble o'n ni, chybod, ar eich hyn rwy'n diwetha. O'n i'n 8fed neu 9fed, chybod, yn trial am y gemau chybod, y play-offs na. So ni ddim ble ni eisiau fod o bell ffordd, ond pwy oer, ni'n byw mewn gobeith yn blwyddyn nesaf fe. Oce, a i jyst i gorffen heno, a pob clod i Dreigiau, wythyn nhw hedfan y 2 gloch dros y penwythnos yma mewn heliau, am cinio dydd Sul, dwi'n meddwl. Mae hwnna'r S4C. Be di'r fan ti am rownd cyn-derfynol Challenge Cup, Owen, i dechrau? Wel, croesawyd nôl
oedd y signal di diflannu am rhyw 5 munud fyna, so di O. dod nôl ac amser i fe'n wych. Reit, Good okay. timing. Ie, wel, yn amlwg, colches i bach o'r mewnbwn i ddechrau, ond just o ran, wel, drafod y gêm, mae Montpellier, am dîm, yn hanesyddol, maen nhw wedi bod yn chwarae right ar ben y gyngrair yn Ffrainc ac eto yn Ewrop yn chwarae. O'n i'n edrych yn gynharach i weld faint o gemau maen nhw wedi chwarae yn weddar. Yr unig tîm oedd maen nhw wedi cochi y flwyddyn yma yw Toulon a dwi'n meddwl Toulouse. So, maen nhw wedi cochi 2 gêm i'r tîm oedd, wel, mwyaf enwog yn Ffrainc. Maen nhw... A maen nhw wedi ennill i ffwrdd hefyd. Maen nhw wedi ennill, maen nhw wedi curo Clermont, La Rochelle a Bordeaux i ffwrdd. Curo Bordeaux i ffwrdd. O ie. A mae Bordeaux... Bordeaux... Wrth gwrs, sneb yn ennill i ffwrdd. Na, i feddwl ni, mae pobl yn drafod, o'n i'n rando am couple o'r previews o flaen Bath yn erbyn Bordeaux. A ffordd oedd bobl oedd cyn chwaraewyr yn drafod Bordeaux, oedd e fel, oedd taw tîm allan o'r hanes oedd y tîm yma o Bordeaux. Maen nhw'n enfawr, a mae Montpellier di curo nhw. Fel ddwedais chi da, i ffwrdd. Maen nhw'n dîm gryf iawn, efo un y ddoi chwaraewr amlwg, byd enwog, ond y cryfder yw just tîm o chwaraewyr. Maen nhw'n tîm i fi, o prinder dwi wedi gweld o'i rygbi, ond beth dwi wedi bod yn darllen cyn y podled yma, oedd just mae cryfder yn dod o'r fainc, mae fy polo a'r reng ôl na yn beastly o ran beth maen nhw'n gallu wneud. Mae Price di fod yn chwarae yn dda, mae gyda nhw partneriaeth dda efo'r deg. Maen nhw just mynd i targedu, dwi'n meddwl, bwlio'r Dreigiau o gwmpas y cae. Os oes unrhyw modd bod y Dreigiau yn gallu cadw fe'n agos hyd at y 60 munud, mae'r hyder o'n i'n sôn am gynharach, lle maen nhw wedi ennill gemau yn hwyr, bod nhw wedi codi llaw a dweud, come on, let's give it a go. Falle bydd hwnna roi nhw mewn sefyllfa le, wel, dyn ni ddim yn angyfarwydd yn y sefyllfa yma. Ond mae'n mynd i fod mor anodd. Dwi'n gweld, ni wedi trafod siwr gymaint Tynys Dybia a Angus O'Brien a'r cicio fyna, yn Eirion Owen hefyd yn bellach allan. Maen nhw'n mynd i roi siwr gymaint o pwysau ar y cicio, achos mae Dreigiau'n dactegol wedi defnyddio hwn fel cryfder i troi tîmedd y gwmpas. Dwi'n gweld, taw hwnna yw arf y Dreigiau, yw bod nhw, os maen nhw'n gallu cadw'r pac yma yn fysi, yn symud o gwmpas y lle, falle bydd nhw'n blinedig, long shot, ond dwi'n gweld bod e'n mynd i fod yn hostal iawn a maen nhw'n mynd i fynd ar ôl y chwaraewyr yma. Mae peth gweithach y chwaraewyr yma, Dybia O'Brien di wneud yn y 2 wythnos diwethaf yw dangos i chrefft, dangos i dalent a fel na yw'r unig cyfle dwi'n gweld. Mae'n mynd i fod mae'n achlysur fod nhw na, a mae rhaid fel dwedodd tia. Mae'n amlwg, mae fe wedi datblygu ffordd o just cadw y meddiant yn mynd, dwi ddim yn mynd yn rhy uchel, dwi ddim yn mynd rhy isel, ond y ffordd mae wedi cadw'r Dreigiau yma gyda'i gilydd, he's playing it down, ond yn enwog, anything happen. Pam na? Why not us? Ife, mynd allan na, just go for it. Pryd bydd y cyfle nesaf. Mae Wainwright, mae rhaid bod gyda fe rhyw fath o falchder yna fe. A gyd i chi moyn yw bod codi canran rhyw faint yn y gêm yma. Ac if it can all click together, well, pam lai. Mae pethau mwy o ryfedd wedi digwydd yn rygbi, ond just o ran drafod nawr, mae ffaith bod nhw'n chwarae Montpellier, mae bach angrealadwy i feddwl bod Montpellier yn y gwthio bod nhw'n 5, dwi'n meddwl, yn Ffrainc. 5. Dwi'n gwybod bod nhw wedi curo tîm yn Ffrainc yn barod, ond falle, mae Ffrainc, mae fy'n... Ni gyd yn gwybod y enwau y tîm oedd yma, ond o flwyddyn, o dymor i dymor, maen nhw'n gallu newid lot. So, curo nhw stad, big, massive win, amlwg, brilliant. Ond falle nad yw stad y tîm oedden nhw.
flynedd yn ôl. Mae'n bosib bod nhw'n gallu kind of, bod nhw'n gallu edrych ar y gêm yma, a falle nhw wedi cadw hanner llygad ar y ffaith bod nhw, efe just edrych, maen nhw just tu ôl Pow ar hyn o bryd. So oedd hwn oedd y peth mwyaf pwysig iddyn nhw. Montpellier, beth tybydd bach bellach nôl, so falle taw hwn yw pwyslais nhw, ond maen nhw gyd yn gryf. Mae fe'n battle sydd mynd i fod yn falle dysgu lot i'r chwaraewyr yma. Mae digon o chwaraewyr ifanc sy'n edrych arnyn nhw, sydd mynd i dysgu rhywbeth. Fel dwedodd Gareth gynnau, mae Wyn Jones, mae Elliot Dee nôl, mae'r Reng Flan, maen nhw'n mynd i gael brofiad a cael ei profi gan Montpellier, ond maen nhw wedi taflu llaw flan yn neweddar ers mis Ionawr, ers dolyg, really. Mae'r meddiant di bod na, maen nhw'n agos, 60 munud, mae'r ffitrwydd dyn nhw, why not, efe? Stick at it. Buy the t-shirt, achos falle ni fydd nhw'n cyrraedd na to, ond, you know. Mae Montpellier gyda eblaw yn Pow, right, sydd yn uchel, really, yn y gyngrair, mwy nag arfer. Mae dyn nhw'n nice easy running, mae dyn nhw Montauban, mae dyn nhw cwbl o tîmau sydd ddim really yn uchel yn draddodiadol. So mae run-in Montpellier ar gyfer y top 14 yn eitha nice. Ond dyn nhw'n mynd i canolbwyntio ar hwnna yn fwy. Fe'n traddodiadol, mae tîmau Ffrainc yn dieddol o hoffi ennill i gyngrair domestig mwy na Ewrop. Ac felly, oeddi Montpellier mynd i gael un llygad ar hwnna, fi'n credu bod nhw. Bendant. Dyn nhw ddim yn tîm o seri, fel wedys di Owen, ond maen nhw'n tîm o grafters, maen nhw'n eitha caled, pen caled. Mae dyn nhw dau Georgian prop fi ddim yn mynd i trio ceisio dweud i enw. Ond mae dyn nhw llwyth o chwaraewyr sydd ar gyrion eblaw am rhywun fel Adam Bydd sydd wedi cael llwyth o caps a Ali Price a Dewyd Hogg. Ond maen nhw'n lot o chwaraewyr sydd ar gyrion chwarae Ffrainc. So maen nhw'n the sum of the parts sy'n bwysig i Montpellier. Ond fi yn credu, bod e yn Ffrainc, a maen nhw'n mynd i fod yn talcen caled, fi yn credu mae Dreigiau gallu bod yn eitha gallu teimlo'n eitha hyderus am y siwrne a'r her. Ond fel ti'n dweud, pam lai. Felly, chymod, mi fydde fe fi'n credu un o'r buddugoliaethau fwyaf enwog yn hanes clybiau rygbi yn Cymru yn ei cystadlaethau Ewrop, a pam ddim. Felly, chymod, fi'n dod nôl i Brian Moore unwaith eto. It is a paucity of ambition that should not be tolerated, Owen. Chi'n ffefrynnau am hwn, chi'n ffefrynnau i orffen uwch ben Scarlett Edinburgh a Benetton, rhag dy gwilydd, mae angen i fod yn fwy ffilm. Ie, commission yno, Daf. Ti gyda Brian Moore yn dy boced. So, watchy dealings in it. Moff iawn o Brian Moore. Ie. Mae wedi cael bottle o win a brown envelope o Brian Moore. Fi'n hoff iawn o lot o bethau Ffrainc. Mae'n amlwg. Ond hefyd, come on a Dreigiau. I ni gyd yn mynd i fod yn New Bert dros y weekend. Oh, who let the dogs out, efe? Who let the dogs out? Mae gennych chi cyn chwaraewr Llandyfri a mae gennych chi cyn hyfforddwr Llandyfri, so fi sy'n gefnogi Casnewydd ar y weekend. It's in the bag, efe, Ga? It's in the bag, ie. Mae'n gwaith sy'n gwrtew mi helpu chi mas do. Mae yna lle da i gorffen heno. Pob lwc i Dreigiau. A fel ni'n dweud, nhw sy'n pawb o Gymru mynd i cefnogi nhw dros y penwythnos. Wel, diolch yn fawr eto, boys. Mwynhewch y tywydd, mwynhewch y penwythnos, a nos da. Nos da, diolch. Diolch, boys. Diolch.